me vaya, es dudar sobre ti. Me acerco lentamente con mi mano, sabiendo cuál será nuestra respuesta, amor. Sin saber lo que hagas de mí, prefiero callarme a confesar que me hace sentir. Aprovecho y me cuelo enredándome en tu pelo, insistiendo que me vengas a buscar. 90 minutos no puede durar el amor. Y todo con las palmas es tan bello y tan hermoso lo que nos está pasando. Este amor es tan sincero y tenemos que cuidarlo. No dejemos que la envidia se entre nuestras vidas. No debemos de guiarnos de los que dicen mentiras. Seguir y te han contado y te han dicho cosas mías. Solo buscan separarnos, quieren destruir mi vida. Si sabes que te amo más que nada en este mundo, que eres tú mi pasado, mi presente y mi futuro. No dejemos que destruyan nuestra relación, nuestra relación. Hagamos el amor, no perdamos. Pongamos más fuego esta pasión que va por dentro. Luchemos contra la maldita fuerza de la envidia. Ganemos la batalla, no te des tú por vencida. Hagamos el amor, hagámoslo ahora. Está todo aclarado, ay, quítate la ropa. Te quiero demasiado como para hacerte daño. Sería incapaz, pero no mi vida, yo cuando te amo. ¿Dónde está la palma? Levante para todos los amantes. Este tema se titula Lo que nunca será. Y nunca se habló de algo formal. Los dos estábamos de acuerdo en que era sexy. Nada más. ¿Qué te pasó? Te confundiste. No debes de ponerte triste. Ya sabes que soy tuyo. A ver la palma de todo. Disfruto lo que pasa en esta habitación. Pero no te confundas, no te hago el amor. No quiero que conmigo sueñes tu futuro. Solo debes mirarme. A mí también me duele tirarme más. Pero confórmate con lo que hacemos. Sí, los que no levantan las palmas están cansados, están cansados. No te ilusiones con lo que nunca será. Y todo el mundo arriba, levante, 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 levante.